සන්ධ්‍යාවක් වේවා. කොහොමද දරුවෝ ටික? අද මං හිතන්නේ වැඩිම ළමයි ගානක් සහභාගී වෙලා තියෙන්නේ අද. මං හිතන්නේ අරගල අරම ඉවර වෙලා ඔක්කොම සන්තෝෂයෙන් ඉන්නවද? ඔක්කොම ළමයි ඉතින් වැඩිමනම් ඉන්නේ අද මං හිතන්නේ. බොහොම සන්තෝෂයි. හේතුව තමයි උදේ අපි එක අරමුණක ඉන්නවනේ. ඒ අරමුණ ඒ අරමුණේ හිටියොත් තමයි අපිට ජය ගන්න පුළුවන් වෙන්නේ. මොකද මම හැමදාම කියනවා වගේ ඔපචුනිටිස් තියෙනවා අපිට කට්ටියයි නැත්තේ ජපානෙට යන්න. ඒ නිසා අපි ඉක්මනට ලෑස්තිලා ඉක්මනට වැඩ ටික කරගෙන යන්න. මම අද මුලින්ම පටන් ගන්නවා අපි අයිසත් කියන ගිය සතිය කරපු කොටස නැවත වතාවක්. ඊට කලින් අපේ මේ ටෙක්නිකල් ටීම් එකෙන් මට මේ නම්බර් එක දීලා තියෙනවා ඔයගොල්ලන්ට බේවැදී 0672 61 46 588. ඔබලට අපේ දේශන පිළිබඳ කිසිම යම් කිසි ගැටලුවක් තියෙනවා නම් ක්ලැරිෆයි කරගන්න දෙයක් ක්ලැරිෆයි කියන පැහැදිලි කර ගැනීමේ ඩමහ හරි තියෙනවා නම් එහෙම නැත්නම් ඔබට ප්‍රශ්න තියෙනවා නම් ගොම් ප්‍රශ්න නම් අහන්න එපා. වැදගත් කියලා හිතෙන ප්‍රශ්න විතරක් අහන්න. ඒ අහලා ඉතින් ගොම් ප්‍රශ්න මොකද්ද සර් වැදගත් ප්‍රශ්න මොකද්ද කියලා කොහොමද හිතන්නේ කියලා තව කෙනෙකුට තේරෙන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ ඕන ප්‍රශ්නයක් අහන්න හැබැයි අවශ්‍ය දේවල් මේකට යොමු කරන්න අපි පුළුවන් තරම් ඒකට උත්තර දෙන්න බලන්න. ගෝල ළමයි 1000ක් 1500ක් සහභාගී වෙන මන්දියකදී ප්‍රශ්න 1500ක් આવොත් මේ පැය තුනම යනවා, පැය දෙකම ආරම්භ වෙනවා. ඒක උත්තර දෙන්න අවශ්‍ය දේවල් අහන්න කිසි ප්‍රශ්නයක් නැහැ. අපි අවශ්‍ය විදියට අපි වෙන ටීම් එක වැඩි කරලා හරි ඒ වගේ උත්තර දෙන්න. රයිට්. අපි ගිය සතියේ සමරි එක කියන්න මම කිව්වා අයිසත්සු ජපානි ඉතාමත්ම වැදගත් වෙනවා. ඒකේ අපි 10ක් ප්‍රධාන වශයෙන් 10ක් තියෙනවා. ඒකේ 6ක් කියලා දුන්නා. 4ක් විතර කියලා දුන්නා. ඒ හතරේ නැවත සමරයිස් කළොත් අපි පළවෙනි වශයෙන් කිව්වා ඔහායෝ ගොසයිමස් කියලා. උදේ ඔහායෝ ගොසයිමස් කියන්නේ ගුඩ් මෝර්නින්. මේ ඔහායෝ ගොසයිමස් කියන එක නැවත සමරි එකක් විදිහටයි කියන්නේ. අතිශය වැදගත් ඔහායෝ ගොසයිමස් කියන එක. උදේ පාන්දර 12යි 1යි ඉඳලා අද දවල් 11:59 වෙනකම් ඔහායෝ ගොසයිමස් කියන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ සිංහල භාෂාවෙන් ඉංග්‍රීසි භාෂාවෙන් කිව්වොත් ගුඩ් මෝර්නින් එහෙම නැත්නම් සුබ උදෑසනක් වේවා කියලා. ඒ කියන්නේ පාන්දර 12 රාත්‍රී 12 පහුවෙලා 12යි තත්පරයක කියන්නේ උදේ අද උදේ. එතකොට දවල් 11:59යි තත්පර 59 වෙනකම් රැකියාව කරන ස්ථානයේදී එහෙම නැත්නම් ෂිෆ්ට් ක්‍රමයට රැකියාව තියෙන දැනකදී ආෆ්ටර්නූන් ෂිෆ්ට් එකට එහෙම නැත්නම් නයිට් ෂිෆ්ට් එකට එන කට්ටියට ඔහයෝ ගොසයිමස් කියවට ගැටලුවක් නැහැ. මොකද ඒක ඒගොල්ලෝගේ රැකියාව පටන් ගන්න ඒගොල්ලෝ රැකියා ස්ථානය තමයි ප්‍රධාන ගෙදරට වඩා ඒක පටන් ගන්නෙ ගුඩ් මෝර්නින් හොඳ උදෑසනකින්. එතකොට ගුඩ් මෝර්නින් කියන එකේ තව පොඩි ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා සිංහල භාෂාවේ. අපි අපේ ලොක්කට අපේ රැකියා කරන ස්ථානයේ ලොක්කට එහෙම නැත්නම් පාසලේ ගුරුවරයාට විදුහල් බලතුමාට ගුඩ් මෝර්නින් කියුවට ලංකාවේ පුද්දක් තියෙන මේ ලොකු මිනිස්සු ගුඩ් මෝර්නින් කියන්නේ පොඩි කෙනෙක් ගුඩ් මෝර්නින් කියවහම ඒ පුද්ගලයා කියන්නේ මෝර්නින් කියලා විතරයි. ආ ගුඩ් මෝර්නින් සර්, අමෝනි මෝර්නින් මෝර්නින් කියන පොර යනවා, පොර නෙමෙයි ඒක යනවා, ඒක විතරයි ඒක යන ගමන යනවා ගුරුවරයාට. අපේ ගුරුවරු ලංකාවේ කොච්චර ඒ අනි දුර්වලද කියලා කිව්වොත් ළමේ ශිෂ්‍යේ ගුඩ් මෝර්නින් කියන්නේ සෙන්සේ, සර්, මිස් ඔබට සුබ උදෑසනක් වේවා. හැබැයි ගුරුවරයා කියන්නේ මෝර්නින් මෝර්නින්. ගුඩ් මෝර්නින් කියවම ගුඩ් මෝර්නින් සර්, ආ මෝර්නින් මෝර්නින්. එතකොට අපි ගුරුවරයාට සුබ උදෑසනක් කියලා ගුරුවරයා අපට ප්‍රාර්ථනා කරන්නේ නිකම්ම උදෑසනක්. හරි වැරදි. ඒ කියන්නේ ඕගොල්ලොත් ඕගොල්ලෝගේ ජූනියර්ස්ලා ඔබලට පහකින් ඉන්න කෙනෙක් ඉන්නවා නම් අද ඉඳලා කවදාකවත් ගුඩ් මෝර්නින් කියුවාම නිකම්ම මෝර්නින් කියන්න එපා.
Eka berani, eka hoda ne. Eh, ane dehiye ne, lamine principal de, ane sir, good morning sir, kia dana gahala diye na kota. Ne dhatavati, eka diyan ne principal duna ata. Komode, a morning. Mbata, ma hunda ugla asana, mata nika hunda asana. Hari yo kude paandara dena parithya gaya. Kude paandara dena dag. Eisa, api kawada akat kude, good morning ki wahama, nikam morning kia nepa. Api kia no good morning kia. Hebe japan bahasa widi, eka tiri mwan. Ohayo gosai mas kiri kiri, ohayo kia la vidra kia nama. Ohayo, ohayo gosai mas kiri kaya te, dani kia te, guru rea te. Ohayo gosai mas kiri wahama, ohayo kia la kia nama. Loka, eka, eka perdi. Eka perdi, selanda wadah perdi gina, japan dan perdi gina, okum honda ingin japan dan perdi gina, egol lo eka kerana bude, ada rakia stan berdi, pasal lebih diwayo kila kira guru rea kau dah rakia ne, apa iseng yang guru rea, eka ikhlasi, rakia stan ini, bohoma bisi, mama yang nama deng, mama yang nama lo kato hayo, saya masukin lo kau udah lo bisi, eko boleh ke, eko hayo kila kina sama ne. Kemudian ada api, ada itu adalah morning kian nene, Ohio kian nene, api unda lamai, eh, untuk guru orang ini kita kan ada lamai ini, orang Ohio ke saya mas dia mau main ke good morning kian dia, konnichiwa samanai, api ayubo wan kian, jadi ini si baca orang mau kita hari-hari ini kan nene, ayubo wan, rayul hari kian nene. Kombawa kiri udah padre kegiatan nanti, dawar kegiatan nanti, kegiatan buluan red literai, ira besen pasi buku kita hatra paha, kaya hatra kenami udah ya, kombawa, mari kita kan ya. Oh ya semuanya saya kan good night kian ya, apa dong bela bawa sekarang buluan, tapi red, emang nanti medi udah lehan udah, oh ya semuanya saya kian buku bela kian ya. Saya onara emang, tapi ekat aja dalah. Beng beng nelayan lagi di sayonara kira kira nama goki gengyo kira pagi chicken nama goki gengyo sayonara meri dia ter goki gengyo sayonara dengan apa pagi chicken nama pulua lagi api ini kita sedih kena kerja api ini hari hari nih ini langkah kami dengan kira nama bye bye oya semina say sayonara lagi kita main bye bye kira kira api bye bye main Jani, Jani, Dewa, Des, Dewa, Korewa, Hontes, Korewa, Korewa, Hontes. Korewa, Hondewa, Arimase. Mekapotak, Nove. Kasihan, kan? Mekapotak, Nove, Ani, Kira, Dewa, Mandamai. Dewa, Dewa, Ehemana. Meke, Meyarte, Nime, Meyapotak, Noane, Pinarte, Nime, Ehemana. Abi, ya, Beke, katakan, kenapa, Mayana, Hadisi. Pada beda, Tina, Mayana. Enamanya? Enamanya? Enak ane yang dewati ane kan, enak. Tapi katakan dari no, ke bonoa, sudah ada kita dia tak macam, jadi kita kacau lain, dia no macam, enak. Kira piani ane ketamai dewati ane, jadi dia ane dewa, jadi dewa mata ane, mana ni kita baca mata, mata ne, me ne, api ne mai. Gak lagi boleh kita baru sekali. Fine.
Satie dina tika pute nam karala dine planet kiani grahaya grahalo ke grahaya nu teke grahain di nam bali days of the week satie dina tika hadala dine days of the week hadala dine maite planet swali mena balanna hirunge irida Ira Brahaspati ingrahayagin Brahaspati inda Sikuru ingrahayagin Sikurara Senasuru ingrahayagin Senasurara Ohmaya petraha loka hatin Api hadalati inne Api satye dina hata Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday Saturday gila, hadala dina Saturday, Saturn, Senasuru grahaya, Sikuru grahaya, Sikurada, Brahaspati grahaya, Brahaspati inda, Angaharu grahaya, Angaharu ada, Buddha grahaya, Pada ada, Oni kirai, Satya dina hadala dina dina, Mega Prancha bahasa, Vinu tehimai, Loge amar, Bahasa, Kamar, Rata kamar, Tehimamai. Why? Was the days of week based on the planets? Now, why was the days of the week based on the planets? May grahayan mata satye dina hata wen kala dinne ay. Meka harima wedagath japan bhashawane me meka. Meka pilibandawa ogolu man dannawa ada wenaka kisima guruwarek avurudu 17 una avurudu 25 una kaarawa kawurat meka kiyala dinna nathi nisa mam meka kiyala denne. Well, this is because each hour of a day, pehle se hatarai, dolaha, haya, tuna, name, ekka deka, oi deka, me dawase paya, bisi hatara magatta, me hama paya, ma, ekka grahaye gen. Each hour of a day is influenced by one planet. Ekka planet pehi, meka sikuru, meka senasuru, meka buddha, meka mamma homa. Kari. You have 7 hours, you have 7 planets that go by the sky. First hour of the day, Davase Palavini Pair, Saturn game, Senasuru game, Padangana, Devani Pair, Brahaspati game. Brahaspati game. Oli dira dira na. Yang main dia lain nakshatre sama ini nakshatre ini main terima taraka dia we ev dia sama ini kiel dia lagi ini paling ini pair senasuru oleh dia bang dia lagi na itu pada api demi ini cerita malu kita dengan kemaknya awas kita ini terima balan ilang demi etymology of the days of the week kiri kiri na the names of the 7 days of the week originated in Babylonian Babylonian Sustacharya Pananatte. Hari de idavase very ancient cultures bohoma ila tikarani wage satiye de dina 5k 10k tikila tiyena. Idavase German saha Roman jati mega dawas hatakata Aduh aja lah, bagi dawainnya. Itu pasti dewan tuh membiru ya lah hari ini, no. Eke-eke kerahaya ini, no. Wealth, health, success, joy, love, friendship, oh aja. Eka tapi kodak aman kita lah dam. Mereka oma, kese leda kute. Mereka kerahaya hati, bidang kerahaya kerahaya ini, no. Oke, mereka kerahaya hati itu pasti ada. Jaman jadi dia, kamu kini bisa
Saat ini, agak putih, tapi kalau ingat dari agama,
Mereka tapi juga Yesus gak suci dia. Mereka tapi dia Yesus. Mereka yang dia Mega dia bi dia ne. Yesus yo bi dia ne. Sandu ke dinaya. Sandu ge dina suki yo bi ne me. Mereka oya Yesus gak suci ne maru ne. Ini bacaan yang kita kira kan. Yesus yo bi sandu ge dinaya. Mereka dia na. Oh ya, gendera, batu hati yang terjadi di Getsu Yobi kira dia. Emang mama makan waktu dia mereka. Mereka makanlah mama dia namanya mereka. Dan apa kata? Mama dia itu namanya Kahi. Gendera dawasa. Kayobi, ini namanya apa sih? Kayobi. Mana mereka makan? Mereka makan? Kawa, gawa, gage. Mana aja yang dia namanya? Kawa, galaga ni apa? Mereka ini dekat, kelinci ini dekat. Mereka mana mula? Jale, nawat, beron. Mee jale, kalau jalan ke dia nama, mee jale katanya katanya itu. Ini dia kan dikiri dia, mee dikira om katanya tua, mee katu mana tu dia katanya. Mee katanya nama bisu, watur, jale, sui, pronunciation dekat, jale, ini mana jale kita bahasa, sui yo bi. Suyobi jale dawasa mama kiwa tau kajika moku ki moku gaha ri gahe dawasa moku yobi gahe dawasa maka desa nikiti ya na lesen baik ke bego ya mokuyo ila randidi mutme dikolda me ganji kira kila ne king king yobi king yobi randidi mutme dikolda wasen ema nattan sikura da ila polawa e gattiya kila ne Orang dana rina, nama tu apa? Dana rina, dahaya, ekar, polaw, mereka jenis apa dia nama? Do, suci dia, do, suci dia. Emana mereka dia nama? Doyobi dia, sena surat, sena surat. Ilaran mami kemakalah min mili kita ada. Eka mende parak dia. Eka mende parak dia mereka kira mami. Niji omia, mereka niji ganama, mereka pikir. Eka makan dia awas kaki dia. Mereka niji, mereka pi, mereka yo. Then, ugu lugi uluin luku barakai kerana emangnya ni. Kemana kat dia? Puluhan dia lagi terkat dia. Mereka dia mana kat dia akan usaha kerana hebat ada ini dalam makunya. Lama yang dia diri ada naga dia tak mudah. Mereka dia nak puluhan nama mana kat dia akan puluhan nama. Mana itu ada ada dekat kanji kudat dia orang dia kat dia. Ini zaman yang mana kat dia akan usaha kerana apa? Mereka dia lagi puno. Eben kata mereka dia lagi puno. Mereka jadi hobi. Mereka video video kita mana kerja kita nak ni? Mereka lihat di bawah bawah ini ni. Nah, kalau lihat di bawah, kira nak buat apa? Mungkin kita lihat dia na, mungkin lesen ni dia, mana mereka tu se? Video video, video video. Ada question ni kita pasangkan dia lah, dengan kita dalam malam kerja ni pak. Day satu week kita balik question kita kan benda dia na.
ඒක දැම්මා මගේ තියාගෙන ඉපා මන්නේ get you be ඉඳලා නිකියෝ වෙනකම් මට තියාගෙන get you be kayo be suiro be mokuyo be getsuyo be kayo be suiro be mokuyo be kimyo be toyo be nikiyo be hiruge dinaya sanduge dinaya gindare dinaya jale dinaya gaha kolawala dinaya saha randidi mutu menin kala dinaya saha polave dinaya etukota api satiye dina hata danaga magada tiya gan iwarai ilagata api me me dige kala magada tiya ganna onne meke passe api balamu months of the year dan api kare days of the days of the week months of the year months of the year months of the year ichi gatsu ni gatsu san gatsu oi vidiyata ju gatsu ju ichi gatsu ju ni gatsu kiyala api hayak igenagena tiyena tama hayai api igenaganna tiyenne tama hayai igenaganna tiyenne eka ichi gatsu ni gatsu san gatsu ju gatsu ju ichi gatsu ju ni gatsu api oyen igenaganna tiyena hatareni mase ichi ni meka hari ape me igen denne shigatsu meka yongatsu neme shigatsu go gatsu robu gatsu shiki gatsu nana neme nana gatsu neme shiki gatsu hachi ku gatsu api eka den danna api me akuru tika passe karanawa hatare indala nama wenawa den masa 12 ta api danna මාස 12 අපි දැන් දන්නවා. ඊයර කුටේ මාස 12ට පස්සේ අපි ඉගෙන ගන්න ඕන. මේ ඉංග්‍රීසි එක්ස්ප්ලනේෂන් එකක් පොඩ්ඩක් අමතක කරලා දාමුද? ඒකට මම පස්සේ එන්නම්. 1 2 3 4 10 11 Right, mase dina 31. Api liyena mate mekata
කියවන්න ජු නී ජු සං ජු ගෝ ජු රොකු කියවන්න ජු නානා ජු හජි ජු කු Niju, Iji, Niju, Ni, Niju, Sang, Niju, Yong, sorry, Niju, Go, Niju, Roku, Niju, Nana, Niju, Haji, Niju, Ku, San, Ju, San, Ju, Mengada, Iji, Mame, Yuwe, Tapi Mere, Kali, Ngan, Yuwe, Kak, Bitarai, Mengada, Yuwe, Eko, Lah, Haju, Iji, Dola, Haju, Nini, Iji, Dahatun, Naju, San, Niji, Dah kerman limbene, kita mata, jugo, juici, juni, jusang, jugo, juroku, junana, juhaji, juku, mani juli limbene, ni juici, ni juni, ni jusang, ni ju, bisa harga limbene, ni jugo, roku, junana, ni juhaji, ni juku, sanju, sanjuici. Dan malam itu hari Malaysia mama liwa menemakan mereka ni i bi niji tapi kaya dan kaya kaya dekat dia pronunciation kurang dia nanti kanji dekat dan tapi mereka dengan ini dia dina ya dawas Hirugi lai, dina ya dawas hirugi lai api, ikan negatif. Api itu teh, memang dia ini anak itu teh, api mereka dia nama, ekolos veni da, ekolos veni dina ya, dolos veni da. Dahatun menida, paharos menidine, dahse menida, dahat menida, mana kami berada di dalam ini? Juicihi, juicini, juicibi, juicikane, juicinici, pala menida, sorry, ekolos menida, juicinici, mana dolos menida, juninici, jusanici. Juhaji niji, juku niji, sanju niji, niju, niju, ju niju, sanju, niju niji, niju, sorry, niju iji ya, sorry ya, sorry, niju iji niji, niju ni niji, niju san niji, niju go niji, niju ku niji, sanju niji. Sanju ichi nichi. Mantu kibe alian ne pabri kawane. Teng abi ekai, dekai, tunai, hatarai, pahatai, name ai tahai, kulai, kulai, tahai, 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 dahata. Tis eking dahata abi dan nawa parana kalin Ikan ada tu deh. Ikan awal tak ikan kan itu iji, jo iji balik ter. Dewi para ikan ada tu kanji ye, niji kiri ke dalam, niji hari, jo iji niji hari, jo go niji, sanju niji kira. Abi dina dah ada ikan ada tu. Tawa tisse ke dah ada kiamat, tawa dah aku nampak ni. Koi dahatu ne mega venas
සාමාන්‍ය අපි මෙලෙක් ඉගෙන ගන්න ක්‍රමයක දින ගණන් කරන්න බැරුවා වුණාට මේකදී මේක හරියට දෙේ අපි කිව්වොත් එකයි දෙකයි සංඛයි වෙනස් ඉචිතෝ නිදෝ සන්දෝ වෙනස් ඉචි මිරි ඉචි කිරෝ හේන්චි කෝ අපි වෙනස් විදියට ලියුවා දැන් ගිය වගේ ක්‍රමයක් තමයි මේ ඉචි එකක් දුරිචි දුරිචි සංයුනිචි සංයුනිචි ඉචි එකේ ඉඳලා 10ට පුතේ මාසේ දින 21 පළවෙනි දවස් 10 ගණන් කරන එක පොඩ්ඩක් වෙනස් විදිහකටයි ජපානයේ හදලා තින්නේ මේකට අපි කියනවා සුයිතාචි මේක වෙනම මතක තියාගන්න ඕන කාරණාවක් පළවෙනි දවස් අපි කියන්නේ සුයිතාචි දෙක වෙනස් ෆුත්සුකා Mika Yoka Itsuka Muika Nanoka Yoka Kokonoka Toka Toka Ka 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 Mega Mega Ka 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 Nici, mana ju sani dikira ju ni nici, ju ni nici, ju ichi nici, ni ju san, ni ju san nici, ni ju ichi nici, ni ju ichi nici, ni ju ni Nichi San Ju Nichi San Ju Ichi Nichi Hari lazy Then habai mitana Suitachi Futsuka Mika Yoka Itsuka Muika Nanoka Yoka කොකොනක තෝක කියලායි දවස් හතර හැදෙන්නේ දවස් 10 හැදෙන්නේ ඊට පස්සේ ඊට පස්සේ අපි මෙතන මේ විදිහට ගත්තන් පස්සේ දැන් මේ දිනුත් තව 10ක් අගෙනනවා තව තුනයි අපිට ඒ තුනම මොකද්ද විස්සට කියනවා හත්සුකා කියලා. ජුබරි ජුරෝපි ජුනා ජුහරි ජුබුනිජි හත්සුකානේ. හත්සුකා විස්ස හත්සුකා. ඒතර දැන් දන්නවා තව එකක්. ඒතර තව දෙකයි අඩු 14යි 24යි. අපි මෙන්න මෙහෙම ගන්නවා. හතර යොක්කණන් 14 ජූයොක්ක හතර යොක්කණන් හතර යොන්නන් ජූයොන්නේ හතර යොක්කණන් ජූයොක්ක එමනම් මෙතන නිජු යොක්ක දැන් මේකත් ඉවරයි 31 18ක් ඉගෙන ගත්තා 18 10ක් 13ක් කරා 13යි අඩුනේ 18ක් ඉගෙනගෙන ඒකෙන් 10ක් කරා ඒකෙන් 10යි ලක්වා
ඊට පස්සේ මෙතන හත්සුපා කියලා ලිව්වා මෙතන යෝගා ජුයෝගා යෝගා ජුයෝගා නිජුයෝගා කියලා මේක පැටලව ගන්න එපා හතරයි අටයි මේක යෝගා හරි දැන් මම අලා කොලේ ඔගොල්ලෝගේ සියයන් කොට හරි ආශීත් එක හරි එක්සයි කොට හරි කොලේ හතරකට බෙදන්න ඩබල් කොලයක් නම් ඔගොල්ලෝ ගාව තියෙන්නේ වම් පස්සට වම් පැත්තේ කොලේ දැන් මේක නම් ආශීත් එක පොත මේක මේක පොත නම් මෙහෙම අරගෙන මෙහෙම දෙකට බෙදන්න මේක තනි කොලේ නම් මෙහෙම දෙකට බෙදලා මෙහෙමත් බෙදලා මෙහෙමත් බෙදලා ඒක කියන්නේ පළවෙනිම සෙක්ෂන් එකේ 1 සිට 10 දක්වා දෙවෙනි සෙක්ෂන් එකේ කියන්නේ 11 ඉඳලා 20 දක්වා තුන්වෙනි සෙක්ෂන් එකේ කියන්නේ 21 ඉඳලා 30 ඊළඟ කියන්නේ 31 හතරවෙනි සෙක්ෂන් එකේ හරි අපි ලියාගෙන යන ජු 1 11 අපි කලින් දාන පළවෙනි පාඩමේ එකට කියලා ලිප් එක ඊළඟට මාතක ලියන්නේ ජු 1 පළවෙනි කොටසේ නෙමෙයි දෙවෙනි කොටසේ ජු 1 ජුනි 12 ජු 3 14 දාරිනවා ජු 5 යුරෝපු යුනනා යුහාචි යුකු විසතිදාන තුන්වෙනි වේලිය නිජුවිචි නිජුනි නිජුසං 24 හතරින් නිජුගෝ Niju Robu, Niju Nana, Niju Haji, Niju Ku, Sanju, Hatta ini bedia, Sanju Ichi ya juga. Lihat juga teman te, Ju Ichi vale kita pasti dia teman Ichi kia lah. Ju Ichi Ichi, Ju Ni Ichi, Ichi Ichi kia kita dah di sini kita. Kamada mari, liena mari. Jui kiri kiri dera, sanju kiri kiri dera kiri dera. Dek ke no, ege liena, sudi ta ji kia, spelling marat dera ne pa, Sui taji Food suka Mika Yoka Itsuka Muika Nanoka Yoka Kokonoka Toka. Yoka kiene kein mangara gabu wage ju yoka ni ju yoka kiene tika kelin miragala yoka ju yoka ni ju yoka kiela daga ilaga bisete alut wajanya hatsuka dahara kapi dana dewal මතක තියාගන්න තියෙන්නේ 10යි 10 තව දෙකක් එකතු වෙනවා ජු යොක්ක නිජු යොක්ක කියලා හත්සුකා වෙන විදිහ ගන්න ඕනේ. ඒකට අපිට තව 20ක් විතර ගන්නවා. 30කින් 21ක් ගන්නවා 10යි වෙන ගන්න තියෙන්නේ. පැහැදිලිද? මම මේක මකනවා.
right. ඊළඟ මේ ලෙසන් එකේ මම අවසාන කොටසට යනවා මේ ලෙසන් එක අපි ඔක්කොම අදිවර කරනවා different relative time periods අපි මේ සතියේ දින හත දැන් දන්නවා මම කියන්නේ ඔබලා දන්නවද නැද්ද කියලා මම දන්නේ නැහැ සතියේ දින හත අවුරුද්දේ මාස 12 days of the week නේද months of the year ඊළඟ අපි ඉගෙන ගන්නවා days of the month සතියේ දින 31 දැන් අපි ඉගෙන ගන්නවා different relative time periods monday tuesday කියන එක ගන්නවා yesterday today every day Today, other, yesterday, tomorrow, Abraham Adam, Basa, Kataran, Atyavashyam, අද පළවෙනිදා ඊයේ නවවෙනිදා රජ දවසක් රජගහේ බඩු ටිකක් ගිහිල්ලා රජ වැඩක් කරා උද්දට නෑවා සැප ඇඳම් වල කුඩිය ගත්තා ඒවා කියන්නත් ඕන වෙනවා ඊයේ නියමයි නවවෙනිදා ජූලි 9 2022 ජූලි 9 අපේ පන්තියේ විභාගයේ ජූලි මාසේ 24 වෙනිදා ඔය ඔක්කොම කියන්න පුළුවන් අපට දැන් 2022 අවුරුද්දේ ජූලි මාසේ 24 වෙනි ඉරිදා හවස අපේ විභාගය 24 වෙනිදා විභාගය ඒ වුණාට ඊයේ රජ දවසක් කියන්න බෑ තාම අපට නේද ඇයි ඊයේ තාම ඉගෙන ගත්තේ නැහැ අද ඊයේ ඒක තව තියෙනවා මෙරේලා අනිද්දා පෙරේලා පෙරේලා මම පොළොද ගියා පෙරේලා යෙස්ටර්ඩේ මේකට අපි කියනවා පෙරේලාට දේ බිෆෝර් yesterday day before yesterday මේකට කියනවා අනිද්දාට day after tomorrow මෙන්න මේ ජාතියක් හදාගෙන තමයි උදාරා ඔයගොල්ලෝගේ පොතේ ආශීට් එකේ පොලේ අද ඊයේ පෙරේදා අද හෙට අනිද්දා Today, yesterday, day before yesterday, today, tomorrow, day after tomorrow, day after, tomorrow after day, yesterday before day, right? Today, අපි කියනවා කියෝ පරිමලේසි කියෝ කිනෝ Kino, Ashita, Asatte, Ototoi,
ඔතෝතෝයි හරිම ලේසි මෙහෙම chart එකක් හදාගන්න මෙහෙම chart එකක් හදලා විද්‍යාලවල every day සෑමදාම මයිනිකි මයිනිකි අරණිකි මයි අරණිකි මයි මෙන්න මගේ ලස්සන chart එක ඔය ලස්සන ලියන්නේ ලස්සන ඕල් ලියන්නේ කැඩ දාලා බැඩ දාලා බැඩ කිද දාලා And yeah, today, tomorrow, day after tomorrow, every day, yesterday, day before yesterday, wajana hai, kyo, kino, ototoi, asinda, asatte, mainichi. Hari ini, mandai ini kemakan. Tempe, mata kia lebih enak keluar. Ubah ini, mata padan kelihatan naik. Ubah ini, mata mata kata padan kelihatan naik. Ubah ini, mata dibahagi ke kia non naik. Kebeli, mata ikan dia naik. Ubah Ubah visinya, mata kata bahagia itu bahwa karena bin, namanya tertawa, dhamma, siti mi, begini yang mendalam kini ini kak ini deh. Sebenarnya mau kalah deh bahagia, bahagia karena nanti terugan nanti kok, tapi second ini malah balan, tapi di ini ya, dawas, ikan kata. Mee satya this week mee satya giya satya tava jaata ka මේ සතිය ගිය සතිය ලබන සතිය ඊට පසු සතිය ඊයන ඉතින් ඊට පසු එහෙම නැත්නම් ඊළඟ සතිය ඊට පෙර සතිය this week Last week, week before last, next week after next. මේ සතිය ගිය සතිය ඊට පෙර සතිය මේ සතිය ළඟට සතිය ඊළඟ සතිය මේක පුතේ සතියට කියනවා ෂූ කියලා සපත්තුව කොයින් ෂූ කොයින් ෂූ සෙන් ෂූ සෙන් සෙන් ෂූ කොයින් ෂූ සෙන් ෂූ Sending you, right you, sarai you, sarai you. Every same. Dhamma wage sama satya kama
my shoe my shoe right back isarak same password ne oh atite anarite right shoe sarai shoe same shoe same shoe my shoe. Lihat kata ya, lihat kata. Itu tapi dina ya dalam sesaat ya, ikan ini berani. Ia tapi noa. Masih masih di dokter this month this week or today this month this week May masih Bemase Labana next month last month month before last month after next May month, Labana month, Eta Pasu month, Gia month, Eta Iti month. Api Hamadama Patta Patu Gahapu, Getsu, Gatsu, Suki. Matai? Kongetsu. Koinshu wale? Koinshu megena Kongetsu. Mega rai shu rai getsu labana mase api kiwa mase anda kongetsu rai getsu sarai shu sarai getsu sen shu sen getsu sen sen getsu sen sen shu sen sen getsu Every month, every month, sama masa sama, my shoe wage, my getsu neme, my suki, yadena vidhiye, magra kya karna, my getsu bhi hua, my gatsu bhi hua, vera dina, tere nama. Abai ini bahagia, main suki dengan orang, main suki dengan orang. Abi jangan terus dina, sati, masa ini kan kini berakhir. Dina yang kian mengat ter, niji, sati ya, shu, masa ya, suki. Getsu gas tuna kigeni kerai ilang kerai wasar aund wasar aund api yang kita kena kan dan cara tuna kagai kerai main getsu demi main suki ilang kerai This year, next year, year
after next last year after next year after next may avurudha giya avurudha ida vida avurudha labana avurudha ida passe avurudha mena podda vena kotoshi raine I'm sorry kotoshi raine raine mega devidiyamai saraine kyone ototoshi mega kota kenasa ototoshi every year every year my nenne me my toshi hari den ekora pichar pahak hatarak hadili garai me balanna mage me lesson 5 eke page 8 eke api me sagalawana hanga ala thiyena mege kyo kiyanne ka satya dinaya satya maasaya avurudda me chart ekak ekka mama kiwwa 1 2 3 gathama lagunu 1 2 3 ak ekka lagunu 20ak thiyenawa kiyala e tikata me tikak wenawa etakata me tikak ekak dama den lagunu 30ak ibarai api ada tika hariyata adana wenakam may lamai igena ganni putika පාඩම් කරලා තිබුණා ලකුණු 30ක් විභාගයක ගන්න පුළුවන් ඈ සර්බයිලා ගන්නේ බයර් නෙමෙයි හොඳ නන්දමාලිගේ සින්දුවක් ඇරුවේ හරිද ඒ කියන්නේ ඔගොල්ලෝ දැන් සෑහෙන්න ඉදිරියෙන් ඉන්නවා මම උගන්වලා තියෙන ටික පාඩම් කළා නම් හරි දැන් අකුරු ටිකක් අපි සෑහෙන්න කරලා ඉවරයි මම අද අකුරු කියලා දෙන්නේ නැහැ මොකද මම දන්නවා ගිය සතියේ වෙනකන් දීපුවක් ඔක්කොම තාම මට තියාගෙන ඉවර කරලා නැහැ හැබැයි මට සම්දෙහි විභාගය ඉවර වෙනකොටම අකුරු ටික මම කියා ගන්න ඕන විභාග ඉවරෙච්ච දවසේ මම කරන්නේ අකුරු ටික ඊළඟට මම එනවා පුතාලට මම කිය අපි එනවා හදමු හරි මම එතකොට ඔයාලට දෙනවා මෙන්න මෙහෙම එක අපි නිහම් जीन किया दुना निहां मेक मकला गो दर्मोन जपान भाषाव मेक निहां जीन अभी क्या हूँ सूरी राम का लिया ने मैं सूरी राम का ने मैं श्रीलंका ने मैं सूरी राम का සූරිලංකා ජී සූරිලංකා රෝගිය එකක් නැහැ ඒකට කියන්නේ ෂින් හාරා ගෝ ෂින් හාරා ගෝ ෂින් හාරා ෂින් හාරා මේක හරි අමුතු එකක් ෂින් කියන්නේ අලුත් ජපන් භාෂාවේ වචනයක්
Shin kiyanne aru. Shin kan sen. Aru kochiya. Shin hara bada. Alu bada bhashawa. Ehema neme kamme. Vena wacanayak shin hara kiyanne. Hara kiyanne bada. Hana kiyanne mala. Hana kiyanne mala. Hara kiyanne bada. Hana mala wagema hana nahayata kiyana. Hana misu kiyanne mal pani neme. Eya otu. Singharago. Pransaya. Mokada mataka thiyaganna vibhaga walata ena. Puransu. Pransaya. Puransu pransaya. Emana Puransu go, Puransu jin. Germania, mondar matra diya karana. Me me matra dike na vibhaga walata. Doitsu go, Doitsu jin. Doitsu go. Mage malli igena ganni German bhashawa. Mami igena ganni Japan bhashawa. Mage mallige yaluwa France go. Okay? America. America name. America. G. America G. America go ki leka. Ne. Igirisu. Igirisu Englande. Igirisu jin. Igirisu jin Englande jin neme ya. Igirisu jin. Igirisu go kiya ekak ne. Ego. Inggrisi bhashawa kiyanne ego. Mokada Amerikave Englande Igirisu Amerikawa Amerika. Australiawa New Zealand Canada, Tampora, Kuala Lumpur, kita kan? Namun basically, England, Amerika, Australia, New Zealand, Canada, sama ini English bahasa bangsa kerana Australia go ke lekat ne, New Zealand go ke lekat ne, Canada go ke lekat ne, okoma ego. Iki disujing, Amerika jing, China jing, China jalu. Suri Lanka ji, Nihon ji, Doitsu ji, Fransu ji, Mekka makanan tiaran. Ego. Api binani, pahaking hamwemu, itakan lamai dikoi kalin dikai, lesson number 5 ekai, Mekka makanan tiaran. Go, ji, go, ji, Igirisu, Amerika, Oi kita makan dia kan. Dia ni makan dia lah. Ni hon ji kia dia panjang dia. Ni hon go dia ni. Jepang bahasa Sri Lanka dia ni Lanka. Sri Lanka go kia leka ne. Moga dia Lanka bahasa tuna khatra bar kita ni sa. Sri Lanka go kia dia ni be. Singhara go. Tau dia guna mana Tamilu go. Tamilu go. Ebenar tan Tamilu ji Sri Lanka ji, Sinhala ji, Sami Tamilu ji, Isuramu ji. Isuramu ji. Bagi lainnya, Sinhala ji kira, Tamilu ji kira, yang lainnya. Dan akan lebih berhati dari dia. Furansu kira itu, Pransa, kalau kami kahala guna. Furansu dia yang mengatakan kira. Pransa, Mangai kaki lagi tu naya sorry, pas nahan itu ada lagi mereka. Dan lama ini sabda itu India nama mana naya mang France kiri kan. Mang France kiri tu bisa mang itu lama ini dari dunia naya di dia lah sorry. France kiri ane France ya. France. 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 Amerika. Amerika. Bodi benar sabdi. Ini mereka makan dia kan, bukan?
Mega bina kami akne, mega bina yadinde, mega amerika wala keeka siunana, siyeka keunana, frans wala keeseka siyela, yud bina, wala kana skandina, bina kami matra diaga kama bina, frans diaga, frans go frans di, doit diaga kute germany yada, doit di, doit go, doit di, ilana tawa lamin kahala tuna. Hiragana, katakana, kanji, komodo ga, baki wala liyani kira. Eka kadam utara dinna be, utara dinna buluwa, mang ela me ngin hima prasnya kahano, wala dan koi hiragana, iko komo liyani buluwa te kira. Yam kisi kanji pramanya, yam kisi deme hiragana okoma, kanji okoma, me. Katakanlah aku mau dikelihatan buluan pas tamai kelas itu kredit buluan ini. Mama paling part ini kira a mix of lesson number one, ini lesson number two ini. Lesson number three, I'm sorry. Eka dalam itu guna a mix of hiragana, katakana, and kanji is used when making sentences. Kila, itu kata bahasa tunemma, sorry, aksara warga tunemma, tamai api warga liyani, jaman bahasa liyani. Katakan nanti, me api Roma juga India pun India tamai, katakan kata, ehena kata. Roma juga ini lihat kuvidia matamai, lihat anak putai, kia anak putai, tamai apa dah kira gana, kata gana, kami tu neman lihat dari ini kita mau boleh dari apa oke, apa ikan yang ni anak putai, dan apa di Inggris bahasa macam kia nak bulang Inggris ya aku bisa apa dah kalau lihat nak kira, apa dah ilang yang kita sana dan dia nanti orang teri tamai, oh ya aku buat tu nama bahasa dah kalau lihat ni, dan mau boleh dari apa wadah amal ini nama ini siapa kita tahu ini dari mana lah ini kita yang bisa apa yang mana pakai oh aku pun dah lupa ni yang kita lihat ini aku pun dah kena lihat na abi deh wak raka wala tawe yang hano jo wa gakko e iki mas hano jo wa gakko e iki mas ayo pasalete yanama. Mama ini lagi tu, tahu apa yang dia mahu tu? Kano jawa, kareno, kareto, gakko, e, iki, mas. Demai putala tu. Gimana mahanama prasna deka mewa ke okoma wacana danna ada utare o wenna ona me wacana pahama danna kanu jo kiyanne aya gakko kiyanne pasala ikimas kiyanne yanama wa kiyanne katru gawata ena particle eka ilagata desawata disawata gakko e kanu jo wa gakko e ikimas kiyanne aya pasal ada anak mak. Ia langit eh. Cuba kini bete. Ia adalah dia nama. Kano jawa kare itu gakko e gimana sih? Mereka tak bilang nama. Ayer, ohu sama gak pasal ada anak.
මේකත් අපි දන්නවා අනිශෝක හරි සති පහයි අපිට දවස් පහයි පැය දෙකේම පහයි පැය දෙක අමාරුයි වඩා අපි ඉන්ටර්වල් කරන්ට් එක නැති වෙනවා ඒවත් එක පැය දෙකයි ගෙදින්නේ පැය දෙකේම පහයි පැය 10යි අම්මේ පැය 10යි දන්නවනේ වාක්‍ය 1යි 2යි 3යි 4යි 5යි 6යි 8යි වචන හතක වාක්‍යයක් ගන්නවා මම දැන් කියනවා කනෝ ජෝවා කරේනෝ සෙන්සේතෝ ගක්කෝ ඒ කනෝ ජෝවා අපි කරේ කියන එක ලියමු යමදා තන තනකා තන කියලිනු තනකා කනෝජෝවා ඇය තනකා සාන්නෝ සෙන්සේතෝ ගක්කෝයි කිමස් මේ ගත් අපි දන්නවා ඇය තනකා මහත්මයාගේ ගුරුවරයා සමග පාසලට යනවා පැහැදිලිද වාක්‍ය තුම ලියා ගන්න මම උඩ වාක්‍ය මකනවා ඊළඟට මම ලියනවා කනෝජෝවා අසිතා කරේනෝ සෝරි තනකා ගන්නෝනේ කනෝජෝවා අසිතා තනකා ගන්නෝ සෙන්සේතෝ කනෝජෝවා තනකා සාන්නෝ සෙන්සේතෝ ගක්කෝයේ අපි දැන් ටිකකට කලින් පැය භාගයකට කලින් දැනගත්තා වෙන සෝරි වාක්‍ය මම මේ ගත් මම මොලේ දර ගියා මට වාක්‍ය දෙන්න කොහොමද කියන්නේ ඇයි කියලා හිරුනේ නැත්නම් කොහොමද දෙන්නේ ආ සර් ඇයි සෝරි ඒ මම මෙහෙම ලියා ගන්න නැවත කනෝජෝවා අසිතා තනකා සාන්තෝ Sano Senseito Gakkoe Ikimasu Maka kaya kena ikiwa Asida kiyane mokata kiya Asida kiyane mokata Maka kaya kiyane Today, kyo asita ete ayo ete tanaka mahatmaya ke guru arya samaga pasalaka yanama. Bacana kiya ke? Ekai, dekai, tunai, atarai, pahai, payai, matai, atai, නමයන් 10යි 11 ඇය හෙට
Tanaka mahatmaya ge guruwareya samaga paasalata yanawa. Aya hita Tanaka mahatmaya ge guruwareya samaga paasalata yanawa. Singhale. Liya ganna. Aya hita Tanaka mahata ge o mahatmaya ge natha minne ge Guru area sama ke pasal ke yanma. Mata puluhan kegiatan mewakil single wakil Inggris wakil Inggris itu pariwara penyekaran puluhan kegiatan. Puluhan nang Translate kalla Inggris yata mata dahana ka WhatsApp group pekata natta WhatsApp pekata kiyana kuda puluwan de kiyala balanna mokada wacana 11 ka Japan bhasha wakya apada liyanna puluwan romaji walin den kaji walin thama ba hiragana walin ba romaji walin liyanna puluwan Kiyawanna puluwan kiwwama therenawa ahanna puluwan kawadan kiyala denna puluwan mokada api wadana tika dannawa wadana geta gahana wadana tika dannawa kanojowa aya asita heta tanaka saanno tanaka mahatmayage sensei to guruwareya samaga gakkoye paasalata yanawa Apida kauwari dan mewaki diwot tapi di rumah dana. Apida kara di jaman kiri ke mewaki kianan puluang. Ebei Inggris ija tige kaul. Apida mewaki Inggris ijen kianan puluang berkira. Tasnya tiro. Apida pantie dan kita spansia kita tulisan nege ina. Kita spansia kita ganak pagi. Mewaku oma. Mega puluhan bahwa mandana, hebei, apa harus hati-hati kirim dinding jadi, Elisa, mata ketia akan putih, apa daun untuk pagi, daun untuk pahala lagi bisa ditinggalkan sebagai gereja, Inggris bahasa we wajahnya pahala wak, dahaya kereta kehakan, beri gereja kami, kaya dahaya ditinggalkan ibarat, mau mega kalau tinggal mau, ada tinggal Dekat karena mati kami. Pada dekat kini, kara mati, kara sita dakwa. Kalau di dunia ini, dan sita dakwa. Kolam kara ya pernah mati. Katunayaka sita Tokyo dakwa Katunayaka kara Tokyo made Pasale sita Bangkok dakwa Gakko kara Gimpo made Mama me wakye karan kiyana meka Kanojo wa Kanojo makam dengi ini dari lagi ini apa ya? Kanojo bermodal dia mu Yamada san. Nah apa dia mu? Ichi kawasan. Ichi. Ichi kawa. Ani kami mahatya. Ichi kawa. So Ichi kawa. Mister Ichi kawa. Artinya panas saya telepon nomor itu adalah Jimmy Bonus School di Tanaka Trans
Asita. Gakko kara. Ichikawa san wa asita gakko kara ginko made Onna tawadi kara. Ma me wage dilbare liyu wage di issela. Kanamuju, I'm sorry. Kanamuju wa Ashita Tanaka san no sensei to gakkoe imasu kiyenne Ashita kiyana eka ganna ona ne denna. Den kiyawanna wage Ashita Kanamuju wa Tanaka san no sensei to gakkoe imasu. Hete ayah, dan kita nanti punya ayah ya kan? Dan kita nanti itu ayah karena kasang di Korea sama ke pasal yang lama. Dan mangga lupa tiap jiwa. Kita nanti asita akhir ni, mangga yang mau yang cari ke hadapan ke dina satu masa awal itu, ane eva ke di meke nampak tomorrow, she will go to school tomorrow jiwa. Tomorrow kini kita pasai. Budi parti kelihatan ini naya bagi jabang bahasa ini asita heta anita ingan ini terbiasa di laban rata laban masih dia udah madam kira mati kita mana parti kelihatan ini naya itu meh parti kelihatan pada meh itu dah nak keluar heta ayer ayer heta emang kan ayer tanaka sahangi guru area sama ke heta bahasa lagi yang nak jadi kita dah nak keluar. Dinko made Tanaka san no sensei to gakkoe ikimasu. Ichikawa mahatmaya hete pasale sita bankuwa dakwa Tanaka mahatage guru raya samaga pasalaya yanama api ta dikkaru meka ane ida dikkala dikkala nayika loge ve indanne meka hari lesi mama liyanna mema ichi kawa amne nama kiyanko nakayama kohoda nakayama liyanne menna naka menna yama naka yama sensei wa naka yama sensei no tomodachi wa dattere no. Dan kohod ini, Nakayama mahatmya ge yaluwa. Api yaluwa. Ashita. Gakko kara.
Ginkgo made. Anaka. San. No. Sensei. To. Pasu de gakko e mechcha tika wakya vibhage denawa kiyala hitanne ba api me wakya ratha wakya hadana vidiya kæli bæli daana vidiya nakayama sensei no Tomodachi wa gakko kara ginkgo made Tanaka-san no sensei to basu de gakko e imasu balannako diga wakyak dan ara duwata mama kiyenawa 57 rupaya telephone number e inglisiye wakya adala dala thibune dan gahamu ko balanna Ekai, dekai, tunai, hatarai, pahai, ayai, hatai, ammu, atai, namai, dahayai, ikulai, dolai, dahatunai, dahatai, pahalai, dahasai, dahatai, dahatai, dahanamai, bisai, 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 wacana, bisi, kakawa, kya, kaya dahai, kati, chao, serhatai, dahamai, dahai, dahamai, dahai, kutai, mekat, translate, karana, Jepang bahasa Inggris itu, Inggris bahasa itu. Kocera pun tidak sedikit lah barangnya. Hari Malaysia. Dan ini kan, alu tinggal kita nggak tahu basu, basu kianne itu teh basseger, basu kianne basseger, basseger dia lah, basseger, kereta, kocir, dia kan, desa. Hikoki, fune, hikoki, plane nih kan, guanyane, fune never, desa kocir, desa de, fune de, hikoki de, basu de. Pasalete pas gakko e Tanaka-san no Tanaka-san ge aitiya prakasha kirima kara sita made dakwa no aitiya prakasha kirima to samaga meka dannona wathana tika dala wakya karanna puluwan hari lesi dan balanna Metana wa meten tabe ape hamwa kema wa isarada me kana uwa ichika wa samba ai wa meten tabe pute katru ga wada wa pae mona metana katru nakayama sanda sensei da nakayama sanda tomodachi da nakayama sange tomodachi nakayama sange yaruwa nakayama ya lua katru eten kai bai nakayama sange yaluwa heta gakko kara pasale sita ginkgo made bankuwa dakwa tanaka sange sensei to guruwareya ekka bus eken kochiyen nævin plane eken Mengerti, itu bangku itu, sekolah itu bangku dia yang bangin, kan? Jadi siapa sih kayaknya? Made, tanaka san, made, basunde basse ke, gakoi kimas, digerwakya, pute me de kian apa aja nih? Animare man, wibahagite, enama, de kian kan?
wahana king wennak puluwan penseling liyena penseling liyena empitsude meka onna photo ekak da ganna ema natta liyala iwara karaganna duwe mata ara english wagyo ekak duwe vithara iwara thibune me Bae moga dake tua abidan ma bae kila namu ma kian ne ma kila kita bae kila namu ma kila kita bae kito bisa wece japa ma sawe pahasua nisa ma kita nyapere ucer lo kua kia kada gana kulua me kuitra ne me kula kua kita ne kulu kada kulua tapi dibagi ma sve itu rutika ogolo tena ora kala krista rina kina e krista ma na pase ma kita ne Dolos sehida, bimahagi misi hakirin yang isela registerin non edai. Oi bahagi registerin non edai, eu nana pasiapi, tawala senawaki, tiga waki, adela bimahagi pasirin kurapi, hiragana ari kabute kahalagi nomagi, hiragana katagana haji dari nun, liana, kiana, tiga naga mun. Mukada pokolo danyo, godaan gapang pasha, pasha, latino, Akademi tienawa, iskola tienawa, radia, ekonomudar tienawa, ehameka nohundai, eunato golo, satia tera, nagile, beruama, ogolo tiri nuedi, ape wara malari medese, anite kapitawama, me, radia tienara, mudakari, tateai, deshi pala nevata, orneai, petra, diesel, yadaluai, mahamarge, bideshi keiutai, api ara tenakaro, awal tenere deshi nusanda haina giela, apere. Wagai makrata tulak ke no keni makan lagi apa nisa api kena nanti mangga hita di tenen kuda kuda kuluan be e guru ruta wadu pasai mangga ni api bala para mala bala perut duen ne langka be hundama jamang basa para mala wadu pak keran ne moko apa ke dan lamai harta hai tau panda hak dea dan panda wakan no panda hak dea nami awasana hat dahak guru pe kelen lamai mangga ni bagai ke tenen hita kelen wadai e guru pe kan panda wakan tada pasai mangga ni Ape pasel Sri Lanka nisko ayatane Jepang bahasa pasel mangitan Lanka ini jadi mana sisi sanksi awak saya itu part ma pasel ini mana non mana ini terhad api elam ini ker tactical training mereka gini yang saya sudah terlalu kena Jepang ini ayatane di pihak kita sah Lanka ini api begini dua Sri Lanka nisko ayatane Mami mahat padangkan yang parmala teka Eke eka stano nagra wala Eke eka raja ayat nuli parmala Peratua jepang bahasa ave Mami tani ape terang Lamai harada hak Nehen kohewa Harada hak itu mami Dan ada meditation yang paham harap Ibarin kode paham ibarin kode Mami tani ape Kaya tahayang sambung nengal libarai Kaya tahayang dia berbincir lu kuatnya Lian dan puluang kiri ke mami tani Santo singkian nona masa Tunang kian kode Lamain ke mangga ni dibagi dah. Lihat dan dulu ambil. Hebat. Kuala dekat kerana dia. Kuala. Mana kerana. Mungkin macam mudah. Mungkin nak mana-mana kerana dia akan lebih baik dia. Dia bisa. Kuala. Dia tingkat mata kerja akan istirahat yang. Mangga dan apa kebutuhan. Labanan. Pada mantik. Istirahat. Labanan satu yang pada mantik. Kita terpaksa. Mangidanya apa deh? Test kita lagi hilang, test kita di sana tawar pasai. Itu dia potong menik dia anak buruan ini. Dari itu, mangidanya, api ikan negara itu, warga di katakan, dan demi istilah ini, ini kita api yang nama yang, alu kota sekitar.
අපි තව කොටසකට යනවා විනාඩියක් ඉන්න හරි උදේ දැන් අපි මෙහෙම දෙයක් කරමු ඕගොල්ලන්ට මම දුන්නා මේ කලවිලි පාඩමේ ඉඳලා 1 2 3 4 5 lesson 1 එකේදී මෙහෙම කරා lesson 1 එකේදී අපේ පාඩමේ කොටස් තුනක් තිබුණා අපි explanation එකක් කරා orientation එක අපේ SL NISCO general manager සාමාන්‍ය අධිකාරීතුමා විසින් දෙවෙනි කොටසේදී අපේ ડોક્ટર පාඨමාලා අධ්‍යක්ෂක ડોક્ટર සාසපාරච්චි පොඩි දේ මාත්‍යාසත් දේශනා කරා තුන්වෙනි කොටසේදී මම මගේ ජපනීස් පාඨමාලාව පටන් ගත්තා දෙවෙනි දවසේදී සම්පූර්ණයෙන් තුන්වෙනි දවසේදී සම්පූර්ණයෙන් හතර පහ මෙන්න මේ දවස් ටිකේදී අපි අපේ දේශන ටික කරගෙන ගියා දෙවෙනි දවසේදී එසෙල් නිස්කෝ GM ડોક્ટર දේශන කරලා පොඩි පැහැදිලි කිරීමක් කරලා අපි පාඨමාලාව පටන් ගත්තා. ඊළඟට මම නැවත කතා කරන්නේ 0.72 614 65 88 ට රස දිනවන යොමු කරන්න. මේ දින පහේදී සහ ලබන සතියේදී කරගන්න පාඨමාලාවත් එක්ක අපි සරල විභාගයක් කරනවා 24 විලා 0.71 61 46 548 මැසේජ් එකක් එවන්න පස්සේ දිනනවා ඊළඟට අපි පළවෙනි ලෙසන් එකේදී පටන් ගත්තේ ජපානයේ විභාග ගැන දෙවෙනි ලෙසන් එකේදී අපි කිව්වා එකේ සිට ගණන් කරන ආකාරය තුන්වෙනි ලෙසන් එකේදී අපි වාක්‍ය රටා ඉගෙන ගත්තා හතරවෙනි ලෙසන් එකේදී ලෙසන් නම්බර් 4 අපි ඉගෙන ගත්තා කොරේ සොරේ 1 2 3 4 5 අති 5යි අපි අඩ කරා පස්වෙනි ලෙසන් එක එතකොට පළවෙනි දවසේ ලෙසන් 1 සම්පූර්ණ ඉවර කරා පස්සේ දවසේ ලෙසන් 5 සම්පූර්ණ ඉවර කරා ලෙසන් 2 මේ දවස් තුනේම කරා ඒක ඉවර කරා ලෙසන් 3 ලෙසන් 3 එක අපි මේ දවස් තුනේදී කරා ලෙසන් 4 පොඩි කොටසක් කරා ලෙසන් 4 එකේ තාජුන් කොටසක් තියෙනවා අපි ඊළඟ සතියේදී කරන්න ඊළඟට අපි අපේ ලෙසන් 3 එකේ අපි අද ඉවර කරා ලෙසන් 4 එකේ අවසාන කොටස ලෙසන් 3 එකේ කරා මදේ කියන කොටස එතකොට එක ළමෙක් ප්‍රශ්නයක් අහලා තිබුණා දේ මට තේරුන්නේ නැහැ ඒ ප්‍රශ්නේ අහපු විදිය ජා ආරි මාසේ මේක අපි හරියට තාම කරේ නැහැ දේවා ආරි මාසේ කියන එක අහලා තිබුණා
Same. Medical samana. Deva polai. Make it informal. Jar mahe. Impolite means informal. Formal. Formal. Emanata. Polite. Informal. Jar mahe. Kata karana bahasavedi. Liyana bahasavedi. Dekama tiyenna puluwan. Dekama vibhage wenawa. Equal. Dewan masih. Tahu rasanya kahal itu mana? Oh, no kian ini kan? Kisi mau beda saatnya. Watashi no magi. Ode kata istilahnya. Tokei no. Tokei no. Urulu isli katu. Orang-orang katu, orang-orang kes, asli kes apa dia, dahai waktu, ah, kade kalandru, komputer ke, hard disk ke, putu ke part, nih, thail ke mal, dore lok ke, wahale ulu, kose ke ini. Oyo neka kane mai o deka no gine gine arta batena ilo la ito neja nea karna no marui kane mai yuha mat matar diya gane be kari tau rasa dina de wata asino toke ino kato korlo ube wata asino miom korno kura asu no de bara kere de wata asino Very good. Untuk prasnya, watashi tachi no nihongo no bukate? Watashi tachi no nihongo no kurasu. Kurasu. Debaran ke dene pulau, dene pulau. Mage amma ke ayya ke puta. Amma ke ayya ke puta. Apa itu pak? Punci ama ke duge puta, punci ama ke duge puta. Apa sekolah principal ke logo puta ke dua? Nih deh. Yang kedua yang kedua, dua barat yang kedua yang kedua. Yang kedua ni apa? Boleh ada cuma terakhir ke deh ni, nih. Tahu rasa di mana? Exam ini kita budak guru itu kalau mau kehilangan ini kira itu, bimbang komisaris ini apa aja? Bimbang komisaris nanti ini kan ne? Memang itu, apa bimbang kita? Memang bimbang kita kalau kita manggilan, bimbang kita rasa panah hati ya, nah? Dia saat itu kami kehua, bimbang kita enak deh wal. Mono ada kira, heter dibagi dari ini, lakukan satu dibagi dari ini, siapa yang dari dibagi dari ini, JPT ho, JPT dibagi dari dewa, mak paling ini sendiri kira alasan korupsi di dalam itu na. Ega, api dharma, apa bude, visi dia lagi di hilal, visi dia lagi di bangar kali juga ada, hari ini aku udah dibagi dari mono ada ini, kamera dari ini juga, aja aku bawa dia dari mono ada kerana di ini, mono dibagi dari mono ada lihat dia lagi naik, udah teman. Ajar lupa dia terpakai no, visi dia lupa dia terpakai. Ini saya istilah bahasa mereka ini kan begini. Ini kata saya muda, mami bahagi kian term test deka, interim test deka, main test deka yang perasan panah hati no, binari dahai, binari dahai, binari pahe, pahe, dahai ulangkari. Main kami perasan kotas hatak dia no, kita tidak tuna hakar A B C D E F G lah, kotas keyboard dia nom, main kotas keyboard, paling ini kotas A, dekat dekat tu na hantar bahagia plastik dia nom, paham?
ඊළඟට මේ දේවල් ඔය ටික වෙන වෙනම වචන පොතකට පාටිකල්ස් වෙන වෙනම පොත්වලට වෙන වෙනම පිටුවට කියවම මම හිතන්නේ අපිට හරි ලේසි මතක තියාගන්න. හරි විභාගෙට ටර්ම් ටෙස්ට් එකට ඉන්ටර්ින් ටෙස්ට් එකට අපි උගන්නු ගෑම හතරම මාත් දෙන්නේ ඒ උගන්නු ටික හොඳට බලා ගන්න. ඒකට ලකු 100 ගන්න පුළුවන්. ඒ ලකු 100 ගත්තොත් අපිට ඊළඟ ස්ටෙප් එකට හරිම ලේසි. මම හිතන්නේ අපි අද ඉතින් නවත්තමු. ලබන සතියේ හමුවෙමු. Thank you.